כן. פרשת השבוע, nami ta na. Tu chu parasha hoi ta hi na. Parasha Re'eh, parasha hoi ta hi. Lhangpa Re'eh kiti teng le, vene tina hi a. Asu, lhangpa mi usin. Re'eh na, Elul הגיע. Na, ראשי תיבות na, ריש עין הא, na, Re'eh, Elul הגיע. Elul hung lhung tai na. Ahile, ta cha, ka teng le Rosh Chodesh tua hiche parasha Re'eh pa hi, Rosh Chodesh kitoh ive to. Asa kitoh teng le, Re'eh, Elul, na, ta Re'eh, Rosh Chodesh, pe te le, ahile tua, Elul היום, na, ta sa se, na te Re'eh, Elul היום, Re'eh, Elul הגיע. Torah ipi sei vele hon, ראה אנוכי נותן לפניכם היום ברכה וקללה. Ve uvin e tina. Tuni namasang uva vangbohna le gaosapna kakoi uvin e ti. את הברכה אשר תשמעו אל מצוות אדוני אלוהיכם. Vangbohna hi ahile, katan thupeh ho na, najui uva ahile. Na Pakai na Pathen un dan thupeh ajui ho. Chu ho najui uva ahile. אשר אנוכי מצווה אתכם היום. Tuni kho thupeh kapeh ho najui uva ahile. ברכה hiding. והקללה, gaosapna hi ahile, אם לא תשמעו אל מצוות אדוני אלוהיכם, וסרתם מן הדרך אשר אנוכי מצווה אתכם היום ללכת אחרי אלוהים אחרים אשר לא ידעתם. Gaosapna hi ahile, na Pakai na Pathen un thupeh ho napeh ho najui lou uva, alampi a kona napampet uva na, Pathen dang nahou uva ahile, chuchu gaosapna hung hi ding. Hia chu tuchung parasha hi ipi ham itile gaosapna le vangbohna parasha hi. Asu Rosh in, Rabbeinu Asher in ipi, Midrash in ipi ana. Ipi toh kilou ham itile mashal ipi toh tekahna toh mashal ipi tekahna toh kilou ham iti ahile, tehse khat aum e ti, tehse khat zaken khat aum hi na, tehse khat aum hi. Lampi kikah ni um, lampi kikahna um. Asa mi ho, khat chu veilang, khat chu jetlang chu hi. Asa, ala tehse pu chu lampi kikah lai tah chu tou a le, mi ahung teng le, mi ho koma chu sei, sopite ho na. Asa, lampi kikah teni khat te chu, jetlang pa tou te, jetlang pa chu, abul lang ivet ahile na. Ipi ti ham, song la, song ham hen hun, ta, lampi nop lou na. Ivet ahile, ala panim hi. Veilang pa ivet ahile, lam hoisel hi. Achu, hiche a tehse pu chu tou a le mipi ahung teng le, su mipi koma chu sopite ho na, jetlang lampi che uvin e ti. Ahi chu no mit vet ding a ipi ham itile tua lampi pa hi song ho gamtin namu ha toh kilou hi na. Ai, ipi ham toh, al ti ta khe su ipi ham itile, kho, ipi ta don hih uvin e ti, che uvin e ti. Ahi chu, chomkhat nache teng le, akichai lang teng le, hung nop ding ti na. Ahi la, veilang ahi ahile, apu, abul a ivet a nop toh kilou nam hen hun. Che hih uvin e ti, nache uva ahile, abana pat a ipi ham iti ahile, ling le khao ngan ahitai ti. Hita chu mipi jong se ahung hile ne ti. Ta chu Midrash in ipi ham itile se. Hita chu thusim tekahna mashal in ipi. Ipi sei ham itile, hilchetna pi nau chu. Hiche Midrash a tehse pu kiti chu koi ham itile Moshe Rabbeinu ahi ti. Achu, Moshe Rabbeinu ipi ham itile, tua thi ding kon Am Israel te ahil apho chu. Achu, Moshe Rabbeinu ipi ham itile, thilou se, vana gakal, thilou se aman ahet chu. Achu Am Israel te koma ipi ham itile, tuchung parasha, gaosapna le vangbohna, ipi hilgut ham iti ahile. Achu, mi khat in leiset a hung nauva chu ipi ham itile, teva adam a na, ta chu mi leiset a hung teng le. Ipi ham, Torah mitzvot jui ngai, Torah mitzvot najui ngai, najui ding ahi ahile chun, ipi ti sei ding ham, min nachunga vaihop tabang chu ipi ham itile na, nadei ding nabol thei lou chu. Nahung kitho doh teng le, na, מודה אני לפניך, abana khut nakisil, על נטילת ידיים, jun le nakitha, ברכות השחר nasei, tefillin, tzitzit, tefillin, kikhom a nache, gamtin, che asu, che mutar, che asu, wa, wa, wa. Wai, wai, na. Achu mi khat hung tho, wa, anu vai le, מודה אני sei lou, na hung tho, hung tho lou, akhut hung sil lou, pe, taona man masanga, neh le chah ipi ham itile, neh ding, ipi ham itile, asur hi. מה זה, yo, ama cha neh, na, ברכה hung sei lou. Ivet ahile chu ipi ham itile, ipi ham, ahung tho doh a מודה אני sei a ipi ham itile, halakha hing pa chu ivet ahile, ipi ham khat a soh toh kilou chu na. Hinkho chu ipi ham ta ha toh kilou chu, wai, ha hen hun, wai, ipi ham, khat pa ahile, adei dei bol, anop le neh, anop le don, anop le ברכה sei, anop le sei lou, anop hi na. Kikhop nom ahile kikhom, akikhop nom le kikhom lou, kikhom lou tau te na. Adei dei neh, freestyle. Utai le chun ivet ahile. Hia chu khat pa dinga chu hinkho chu misken na. Hia chu adei di bol thei lou. Achi neo se a, asum mutar, asum mutar. Ahinkho adei di achat thei lou hi. Khat pa ahile le adei di achat thei na, anup ma ne, anup ma don o. Hia chu mi mit vet dinga chu ipi ham itile, tua ipi ham itile lampi ni pa bang chu na. Khat pa chu lampi ipi ham itile, jit langa lampi pa, song ho ipi ham itile na, lampi si deh du ti pa chu, adei di achat thei lou. Lampi nup lou chu. Ipi ham itile, Torah mitzvot ajui, ne thei ve. Hia chu, dan le mol asur mutar, oi le asur mutar, thil abol de ahile, asur mutar, asur mutar. Hia chu, ahinkho nup lou toh kilou chu. Moshe Rabbeinu ipi sel ta lungkham hi ne na, bol ne, bol ne. Hia chu ipi ham itile, leiset hinkho mi 70, kum 70 na, mit phal lou kah lai ipi ham itile, clarify in, mi hinkho imacha hilou hi. Hia chu Moshe Rabbeinu, chomkhat bou ipi ham itile, chalai na bol ahile. Abana pa nup ahitai ti na. Hia chu bol ne, chalai se na ipi ham itile, Torah mitzvot, nangma mit vet dinga chu ipi ham, ha toh kilou chu na. Moshe Rabbeinu tehse pu chun ipi ham, lampi jit langa ipi ham, lampi nup louna chu chi ve ne ti. Hia chu chi, chomkhat na jot vai lou la nup de ahitai ti. Ipi ham itile, chalai se na Torah mitzvot chu mi mit vet dinga hahsa chu. Na, idei dei kichat thei lou hi, halakha ma lakha na bol phal bol, hichi vet phal lou. Ka nup nup ka vet thei chu lai miu, na ma, ipi bang. Ka min a, ka nup le ven te, ka nup le ngai te, ka thu thu chu la. Lo, ve, sia su, sia mutar. Hia chu mi mit vet dinga chu. Khat pa dinga chu, adei dei vet thei lou, adei dei ngai thei lou, ne thei ve. Adei dei tham thei lou. Hia chu, mi pa ipi ham itile hinkho sa, Moshe le bol ne ti. Chalai se le kum 70 bou hi imacha hilou na. Hia chu, kum 70 kichai teng le, nup de ahitai ti. Ipi ham itile kipa man amu de hi. Khat pa sei ahile, adei dei ne, adei dei don, adei dei avat, adei dei tham, adei dei bol. Halakha, asur mutar um talou, ama da chapona mutar, anup le asur le, anup le mutar. Hichepa dinga chu. Chalai se kum 70. Phat chomkhat bou hi, ne thei ve. Akichai teng le ipi ham. Hia chu, leiset chu hefker hilou, gotna mu de hi. Hia chu Moshe Rabbeinu ipi ham itile, para tu sung para sa na. Ipi ham itile, masang vai ipi ham itile, bracha toh ipi ham, toh klala um in na. Hia chu tu sung para sa hilou, masa para sa langa ipi ham itile, Behar Bechukotai a, parasha Bechukotai a, aseina chu, Ubacharta b'chaim, ati Moshe Rabbeinu ipi ham itile. Na masang vai ipi ham itile, lampi ni um in na, thina toh hinna, na, ta chu, tu sung parasha chu asei chet lou a, masa parasha langa tua i parasha Bechukotai a chu Torah kisei ta ipi ham. Bracha pa chu hinna hi, kilhen uvin e ta Moshe ana sei ta chu. Hia chu tehse pun ipi ham itile tua na. Leiset a ipi ham itile mi mit va Torah mitzvot jui pa ha toh kilou, bol ne ti, khonung teng le na sa ve hi. Chalai se kum 70 na dei dei na hinkho na dei na na man na, kum 70 bou hi kichai, abang teng le ipi na, gotna i thilbol ho a sem ipi ham itile, din mishpat thu atan di chu la. Hia chu Rosh ipi ham itile tua Midrash a kisei chu, ta chu na, hilchetna pe hi. Hia chu tu sung parasha, bracha le klala. Hichu ipi ham itile tua i sei pau, Midrash a hilchetna hi, na. Tun eiho hilchetna hung lut lou hen. Mefarshim hon ipi sei uva mi tile. Tua i sei pau chu eiho het thei dinga ne te ipi ham itile leiset a na. Mi khat chu ipi ham itile ha jong na bol o, na. Save hi e na bol ahile kipa min ipi ham itile, Pathen lungdei lou na bol hi na. Save hi e, bol o. Ha na, wai. Bol hi ne. Hichu hilchetna khat hi. Hilchetna ni na ipi ham itile, a pasuk pa lidei a bol o. Ipi sei a Torah in ipi sei ham itile. Eiho mi mit vet dinga, leiset a mi mit vet dinga. Vangbohna le gaosapna hi. Mi khat koma kiseina. Reuben a, nangma gel dan a ipi ham vangbohna. Keima gel dan vangbohna hi ahile, damtheina. Na, mipa vai sei lou na damtheina nei. Sum le pai la, Baruch Hashem ningsel. Na, abana ahile. Boina neilou, ji le cha. Leiset ipi ham itile, athilbol jouse abana jorem hi ne thei ve, hahsatna genthei neilou. Boina mong mong lou, athilbol jouse ipi ham itile, matzliach, matzliach na, lolhing, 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 lolhing. Boina hahsatna hinkho atoh lou. Hichu chu bracha hi. Gaosapna le nangma mit dan a Reuben, nangma mit dan a gaosapna ipi de. Gaosapna i ting le mipa ipi ham itile dammo vaisetna nei, hahsatna gentheina toh. Athilbol jouse alolhing lou. Na, wai, gaosapna. Hichu mi mit vet di chu. Torah a hung a ipi sei ham itile. Re'en ani anochi noten lifnechem hayom bracha uklala. Ve uvin na masang uva ipi ham itile, vangbohna le gaosapna koi e ti. Bracha ipi na, Torah in ipi sei ham itile. Torah in ipi ham itile, eiho mihem lunggel a ithil gel dan u toh, Pathen thu Torah in agel dan van le lei a kikhe hi. Tua isei u chu ipi ham itile, mi mit vet dinga chu gaosapna ipi ham, vangbohna ipi ham, tua isei u ta na. Torah a hung a le bracha chu ipi ham itile. Et haberacha asher tishme'u el mitzvot Adonai Elohechem, asher anochi mitzave etchem hayom. Vangbohna hi ahile ipi ham, Torah in asei ta. Vangbohna ipi ham itile, bracha ipi ham itile, tuni khoa kadan thupeh kapeh ho najui ahi ahile, vangbohna ahi ati. Gaosapna ahi ahile, kadan thupeh ho najui lou ahi ahile, gaosapna ahi ati. Torah a hung a ipi ham itile, eiho sei tobang sei lou hi. Hia chu Torah in gaosapna le vangbohna pa ipi ham tile bracha le gaosapna klala pa chu ipi ham iti ahile, Pathen thupeh najui theina. Namacha pa ipi ham tile, amipa vei a veise hi. Ama Pathen thupeh ajui, Torah ajil, mitzvah abol, na asul ho abol lou. Ami chu pa chu bracha hi. Amipa chu Pathen lungset khotona chang bracha hi. Klala hi ahile, na, hia chu nopsahna nei maithei, damthei maithei, adeidei bol. Ama Pathen thupeh ajui lou. Ipi ham tile, gaosapna lenpen chu, Pathen thupeh jui lou hu gaosapna. Hia chu, eiho gel a ipi ham iti ahile, eiho isei uva chu na, gaosapna bracha toh vangbohna pa chu ipi ham tia isei uva. Torah in ipi ham tile, vangbohna le bracha toh gaosapna hi tengle, Pathen thupeh najui ahile, najui thei lai tah chu bracha hi. Chule isei na ihin uva ipi ham tile, tua ipi ham tile, Baruch Hashem Torah ijil thei u na, bracha hi. Achu Torah kijil thei talou. Mitzvah kibol thei talou. Gaosapna hi. Chulai tah chu gaosapna hi. Eima gel a chule, kabol nom poi iti maithei chu. Be khoi ga gup leu hen. Ipi tah chu gaosapna hi diu na ti chu. Kivia kho, tah chu, ipi ham tile, hiche vat phalou hi. Bong, kanop le kavat thei chu la kathu thu. Hiche sei phalou hi, kanop le kasei thei chu la. Hiche neh phalou hi, kanop le kaneh thei chu la, ipi kathu thu chu la. Hiti ahile. Hoilai tah chu, hiche ajui lou Pathen thupeh pa ajui lou pa chu na. Iti dan chu gaosapna ham iti ahile. Arayon pa chu ipi ham tile, eiho gel a chu amipa in, kabol nom poi iti thu ahi, hita chu amipa in, kabol nom e, katao nom e na, kasei nom poi ipi ham tile na, kajui nom poi iti, kamai sei maithei u chu. Asung langa chu ipi ham iti ahile, Pathen in ipi ham, hiche adan thupeh juina dinga chu chance eipeh lou hi. Achu gul pa, gul ipi ham tile gaosap tah na, naneh, nadudu neh lang ipi ham tile, adal mang tabang neh thei ve. Achu Hashem ipi ham iti ahile, Pathen thupeh ijui lai, ijui thei lai sea chu, Pathen toh ikinai thei lai sea chu ipi ham, Pathen in ilungset khotona ichunga einei nalai chu, ipi ham tile, Pathen eingailut nalai chu. Hia chu kivia khol, adan thupeh ijui lou tengle chun, achu eima gel a chu kajui nom poi iti maithei a. Asung langa chu ipi ham, Pathen jui theina dinga chance eipeh lou hi. Chulai tah chu ipi ham tile, gaosapna lenpen hi. Hia chu Torah in ipi asei ham iti ahile, bracha le na klala pa hi, ipi macha pha um lou chun. Haosa jongle chun bracha hithei, iti haosa ding na, nahaosatna pa chu sum le pai chu ipi ham tile mitzvah bolna naman, tzedakah ho napeh thei lou, hiti le bracha hi. Na, amipa chaga, abana mitzvah bol lou, tzedakah bol lou. Hia chu gaosapna hi kit thei. Ahi chu ipi ham tile macha bol. Amipa haosa, mitzvah bol kit lou. Sum ho chu na, sum neipa haosatna pa chu na, mitzvah bolna neilou. Achu gaosapna hi kit thei ve. Achu gaosapna le ipi ham tile bracha pa, vangbohna le bracha pa tua i gaosapna pa hi, eima ipi ham tile leiset a i um pet na, ipi macha pha lou hoilai hile, i haosat pet nam, i damthei pet nam, ipi ham tile i vaichat pet nam kipoi. Hoilai mun hile, ipi macha pha le, Pathen thupeh ijui thei lai sea chu, Pathen a dinga ko bracha kimu hi. Ipi macha pha le, Pathen thupeh ijui lou ahile chun, gaosapna hi. Athei ve, tah chu Torah in. Tuchung parasha kona na, tah chu hilchetna hoitah eipeh u. Abuina pa ipi ham tile Torah in, chuai a pasuk nga hi, vangbohna chungchang Torah in asei ahi. Ka dan thupeh najui uva ahile na, na Pakai na Pathen in dan thupeh apeh pa, tuni khoa ka dan thupeh najui uva ahile, bracha hi, gaosapna hi ahile, ka ana hap be chu. Dan thupeh jui lou na. והקללה אם לא תשמעו אל מצוות אדוני אלוהיכם, Pathen thupeh angai lou na. וסרתם מן הדרך, Pathen. Abuina pa ipi ham iti ahile, Pathen dan thupeh jui lou pa hi na, ijui lou kiu kiu hilou. Ijui lou pa chu gaosapna ta chu. Hiche ijui lou pa chun ipi, icha chu kicha hile, bui, phadi a. Torah in ipi asei be, וסרתם מן הדרך, ama thupeh ijui lou kiu kiu lou, ama kona ipi ham tile na, kipam pot ta. Aban ahile, ipam pot ahile, ipi ham aban chu. ללכת אל אלוהים אחרים, Pathen dang kihol ding ta hi. Nethei ve, dan chu ipi ham tile, klala, אחרי klala hi. Ama thupeh ijui lou kiu kiu hilou, ama kona kikangse ding, aban ahile Pathen dang. Na chu gaosapna ipi ham tile ban icha an polu ding thil tamtah na. Pathen thupeh idalhah teng le, idalhah chu kichai lou chu. Legal gel hung chi chu ban bai na sei ipi ham tile na. Ta chu kokhuh sung tabang ipi ham tile na. Ikum suh ahile khi suh be, khi suh be na ding lampi um tabang a. Ipi ham tile, a Pathen thupeh ajui lou a kona chu. Pathen lampi a kona kikangse. Aban kit ahile ipi, ikangse phari, cha chu phale ko ikilom hi a. Pathen dang kihou kit ding na. Hia chu Torah in eihil nom chu ipi ham itile leiset a koi hile, Mi khat in chu leiset a ahin sung uva, mitzvah jui thei, Torah mitzvah jui thei na, Torah jil thei, mitzvah jui thei chu. Ahampa pen hita, athengtah chu, ahampa pen hita, leiset a mi hampha mong mong hita chu leiset. I khang dih dih uva ipi ham tile na, amasa parasha, bekin isa kana sei ipi ham tile, parasha Ekev na, Vaya Ekev Tishme'un, Ekev chu khotal nung hi ana, khotal nung chu achaina hi a, Ekev Tishme'un, ti chu Tishme'un chu Pathen thu ijui ding ahi a, hia chu khotal nung kiti khonunung hi, tulai khonunung hi na, tulai khonunung dia Pathen thu ijui thei ho chu, Vaya Simcha na, lashon, Vaya kiti chu lashon Simcha ahi a, mi kipah te, mi hampha te ahi na. I khang uva ipi ham tile, tu i khang i dinmun uva ipi, mi khat Torah jil thei a, mitzvah jui thei a, Pathen kin abol thei ahile, mi hampha mong mong ta, mi hampha mong mong ta. Eiti a ipi ham tile Pathen thupeh jui pa chu pha chu ne thei ve eiti. Ahung le eiti a pha cheh a mi tile, khang nunung a tua eiho na, Messiah khang, khang nunung hita. Asa khang nunung a ipi ham tile, i macha ve vat a ipi ham tile, lhagao langa le deldel na, khihnim na sa sang chu. Hiche a khihnim na sa san pet lai ta, mi khat in Pathen thupeh ajui thei ahile chun, mi hampha mong mong hitai. Chu bracha la bracha len pen ahi. Nekhat topic nekhat lut be kit leu hen, tuchung parasha uvin, parasha Re'eh in. Neh phal le neh phal lou chungchang Torah in asei na. Chazal hon ipi sei em iti ahile, chua Egypt a kona Pathen in na, inpuidoh pau khu na. Abana ahile, ama namte dinga ilhendoh pau khu. Ipi jeh a ilhen u ham iti ahile, neh theng le neh theng lou jeh a bou ahi ti. Igel ahile abai toh kilou chu. Aha, apen in neh thei e. Asa ipi ham tile, hinna toh thina kam a um ahi ti. Judaism chu ipi ham iti ahile kam hi neh thei e. Thusei chungchang na, neh chungchang ipi neh na ipi na. Chazal hon ipi ham tile, ipu pa toh Egypt a kona Pathen in apuidoh. Achate alhen pa chu, neh theng lou a kona. Na, hiche ajui diu pa hi abou a chu achate a kona, hiche a mite a dalhan ahi ti, ta chu sei. Asa Torah in ipi ham tile, tua bung 12, chang 22 na a Torah in. Neh theng le neh theng lou chungchang asei chu, ipi ham tile, chun phal, phal lou tina, Torah in ta asei hi. רק חזק לבלתי, asa bung 12, chang 22 a ipi kisei em tile. אך כאשר יאכל את הצבי ואת האייל, וכן תאכלו הטמא והטהור יחדיו יאכילנו. Pasuk abana ipi kisei em iti ahile. רק חזק לבלתי אכול הדם, כי הדם הוא הנפש ולא תאכל הנפש עם הבשר. Torah in tuchung parasha a, sa ineh teng le, athisan neh lou ding Torah in thupeh eipeh u na. Achu, ipi ham tile, sa ineh ding, achu, ipi ham tile, halacha melicha na, ipi ham tile, sa, ipi ham tile, chi a tui a kidia na, athisan kiladoh hi, athisan pa neh ding Torah a kona asul hi. Hiche pa chu ipi ham tile, alangpi a mi usen het chu. Ahivang ipi ham tile, Mefarshim a chu question adoh chu. Chua ipi adoh em iti ahile. A pasuk ipi kisei em tile, רק חזק ati chu. Torah in, thisan nahi in e, thisan chu hinna ahi ati chu. Na. Ahivang ipi ham tile, eipao le din, רק חזק, hat in e, na, hat in e. Hat in e, anjou khat le thisan nahi in e, ahi chu thisan chu ipi ham, hinna ahin, atahsa ipi ham tile, saphe toh na, thisan chu nekhom, hinna chu nekhom ahi in e ati. Abasar toh adam pa na, nekhom nahi in e ati. Na chu ipi ham tile Torah in, sa thisan neh louna dinga chu, Torah in, hat in e ati ngai u, neh thei ve. רק חזק, חזק, hat in e. Achu ipi hat in e. Neh phal lou ding toh ngoi pe na, thisan neh phal lou. Jeh kichai ta chu loi pe. אסור לאכול דם. Jeh, Torah hung le, רק חזק na hat in e. Lama, ipi Torah hat in e ti u. Na, thisan neh chu ipi ong ke, kidam nalai chu lou ve, na, kidam chu lou, Torah in, hat in e. Na, hat in e ti ngai lou pi a neh thei ve, neh in e ti a neh da thei chu lou. Ramban in, Rabbeinu Bachai in hilchetna piu a, hilchet hoi ta piu. Sa du chetna chu ipi ham, atah be ipi ham tile thisan neh lou ding ahi na, thisan neh lou ding ahi, na, thisan neh lou ding tina ahi. Ahivang, drasha, רק חזק, ipi חזק ta Torah in aman ham iti ahile. Rashi HaKadosh in ipi ham tile ta chu asei a, Rashi HaKadosh in. Ta chu, a pasuk abana ipi asei em iti ahile na, a pasuk aban chom lou hen. כי לא תאכילנו, על הרי תשפכנו כמים. Na neh lou diu ahi tiu, athisan chu ipi ham, tui la, lei a, tui sun tobang a na sun diu ahi tiu. Chong question um kit ipi ham tile na. Ma, athisan chu neh hih uvin e, kichai hat in e ti ngai lou pi a. Abana ahile, ipi kabol diu na thisan chu, sung lhan e. Ipi ong, sung lhan e tile kichai ta chu le. Tui, lei a tui na sun tobang sung lhan e. Ipi a chu lei a tui na sun tobang ati ngai u. Na ta chu ipi ham tile, a pasuk asei nau, ipi, על הארץ תשפכנו כמים. Na, tui tobang a sung in. Ma, ipi tui tabang a sung in e ti ngai, sung in e ti jong tabang na, tui tabang ti ngai lou pi a. Ha? Ya, chu hilchen a pi leu hen. Ipi sei a bi tai le tua i Ramban in, Rabbeinu tua Ramban, Rabbi Moshe ben Nachman in, Ramban in tua bana, Rabbeinu Bachai hilchen a pi na va, ipi sei a bi tai le, hilchen hoi ta piu. Tua Torah in asei pau hi, langpa tulai kha pham te langpa kisam kei be lou mai te na. Masang la chu pham te le, ana kisam kei mong mong sa. Torah ha ne ne ti ting le, stam a sei lou chu. Ipi ana bol ba mi tai le. Masang lai a chu. Athisan ani lou chu. Be ba bai na mi athisan. Ipi bol le, agancha thisan chu la ji va. Ko na asip ji va le na. Ichu ko chu thisan asun lut ji va le. Eiho pau sei le thil a te ti le ha na. Akau ji ve ti. Ani dinga. Sedim ho ti ta. Sedim na. Thil a te ho. Akou va ipi hei, amo chu ahung neh jiu ahi tiu, athisan chu. Ahung neh teng le ipi ham ta, aneh diu khat apeh ta ihi uva chu, na lunglhaina chang ti le ha. Chuteng le chun ipi hei, khonunga thil hung lhung diu ho adoh jiu ahi tiu. Achu ipi ham ta le, kisufimna, ta chu doi langa kisam kai tup hung aneh thei ve. Thisan chu adonsah ahi uva, adon lou teng le, achu pe va tau na, achu thil a te ho te, ti tau te ho, Seidim ho chun, khonunga thil hung lhung diu het theina ti, chan khat anei u chu, ipi ham ta, amo chu mi ngi lou piu chu. Ya, chuteng lou chun ipi ham ti le, hiti thisan a kona chu, khonunga thil hung lhung diu ho, ana doh jiu ahi tiu. Hiche umchan pa chu hoiya ana kilah uva mi ti ahile, Egypt a kona ana kipudoh u tiu. Nate Am Israel te na, Egypt a ta chu ana bol u, hichu ana kipudoh u. Ya, chu, athisan neh lou diu chu, bevadai neh lou diu hi. Ahinla, athisan chu alah uva, hiche bolna chu ahile. Ma baya na, thisan neh lou diu, ka neh lou pi uva na, ivanga. Phatchomna nei thei chu la, athisan chu kalah ding. Na, khat ho chu kakou ding, kanehsah ding. Aban le kadei ding, kadoh ding hi. Ipi pu jong na ta chu hana a nopsahna kalah chu la. Hichu tabang thil ana bol uva chu ipi ham ti le, bol, ipi ham ti amo dinga, phatchomna mi khat in sum le pai lona, phatchomna anei thei chu, thil hung lhung diu na, business abolna, ipi ham ti le, khonung teng le ipi, itobang thil ho chu hung man tam dam, aman tam dam, ama kichoh ngai tam ta, anei thei ve business. Achu nopsahna, ipi ham ti mi khat nopsahna, lahna lampi, abei lam ahi, achu, ipi ham Torah in. Rak chazak hat ne ne tan sei ahi tiu. Ati ve. Achu mihing pa te ipi ham ti le, athisan neh lou di pa chungchang hilou. Hitia man theina lampi pa potential ti le ipi ham ti le lampi um ahi achu. Beitha le na ipi ham ti le, sum le pai muna dem ke po thil hetna dinga pa chu na. Beitha le na bolna lampi pa asa ni achu mi pa ipi ham ti le. Khutai an bol nom. Achu tua den. Rak chazak hat ne ne ti achu. Chulai ta chu sei ne ti. Tia chu, athisan neh lou di pa chungchang hilou, ipi ham, chu pasut hi, hiche pa phatchomna pa, hiche ipi ham ti le, thil pa na, hiche tua thil isei pa bolna chungchang chu ipi ham ti le, mi khat a, abol nomna anei hi, hiche chungchang chu hat ne ne ta sei ne. Abana, pasuk ipi sei ham iti le, thisan pa chu isei u ta na. Tui la lei a nasunlhah diu, nasunlhah diu le, tishpechenu kamayim, tui tobang a nasunlhah diu. Ipi tui tobang a nasunlhah diu tiu na. Asa nasei ta, psa du chan a su ipi ham ti tui nei lou bang a na, ipi ham ti thisan pa chu nasunlhah diu ti na, psa di. Asu i clear ka hilchetna hoi tapi. Ipi ra chu ipi ham ti le, kamayim ati na, ipi ra chu tui a, tui nasunlhah tobang a na, nasunlhah diu ati ham iti le. Stam a kamayim tui tobang ati lou ati. Ipi got ham iti le. Mi khat khat chu, Chazal un asei chu. Ipi ra vohsa naneh lou hi, vohsa tui ahi, kidah me. Sa chu neh lou na, kon neh dem kidah me. Lou, ita chu sei lou ding. Vohsa naneh, ipi ra neh lou na, tui lou hi, atui hi. Naduchat na hi, duchat deh to. Ipi ra naneh lou hi. Ka Pathen pau neh lou ding ta Torah a jeh. Hethei ve. Athil pa chu kidah a naneh lou ding hilou. Pathen in asei jeh a sul hi tia naneh lou ahi ngai. Ta chu Chazal un asei u chu. Thil abol ho ipi ham ti le, leiset a thil abol ho. Abonchan keiya ipi ham ti le. Ei chu mihing pa ipi ham ti le, ama in akidah lou a chi teng le chun, akidah lou a le, aneh thei chu, aneh thei, anpalkeh thei chu. Ahivang mi khat ipi ham ti le, athil hoi, abona hoi hi na, ipi ham ti le, ipi ham vat phal lou ho vat ding, anop anop hi, ipi ra navat lou na, ipi ra, ei chu Torah in asur ati. Ya chu, mi khat ipi ham ti le, athil bol lou se chu, halakha in Torah in aphal in, aphal lou a, hita chu mi ahin ngai chu. Ya chu Torah hung ipi ham ti le. Hiche sa thi, tua thisan pa chu tui sun in sunlhah ne ti. Ipi ra tui ati ham ti le. Nasunlhah teng le chun, thisan chu navet le kidah um chu la na. Nakidah nasunlhah ding hilou. Nasunlhah peh teng le chun tui tobang a nagel thei ipi ham ti le. Tui kiti chu don thei thil hi chu la, tui kiti chu manchah thei thil hi chu la. Na. Achu. Tui tobang a nagel ding, ipi ra tui tobang a sunlhah ne ti, ipi ra Torah ahil got ham iti le chun, a raion pa chu, na sun lha ting le thisan pa chu kida ahi a chu, na bu lha di hilou. A thisan pa chu tui tabanga don thei. Na, thil manchah ipi ham tile manchah hoi ta hi. Duchat um ta hi. Eiva pa ka sun lha hi, Pathen asei a ka sun lha. Hiche pa chu i hil nung uva chu tui tabanga sun lha ne ati ati. Na. Ta chu i hil le ti. Sa kona chu ipi ham tile mi khat ipi ham tile Torah in hashkafa ipi ta Pathen kibolna ipi ham tile. Ipi la sina bol lou na, halakha na as a phal lou ya ka bol lou. Ipi la sina bol na, halakha bol hi na bol. Hita chu mi khat ahin ngai. Eima hi na ipi ham tile bol nom jeh a bol. Bol iti ta si in ting le chun ne ti ve. Ipi a na kikhop mong, ai chu loi le pai ti um chu na kikhop le nu mu la. Ai chu kikhop, i khop pa sa anup jeh a ipi ham tile kikhom hilou pi sa. Halakha kikhop le ti a ka kikhop hi. Ai chu anup jeh a ting le, hung nom lou tile la. Kikhom ta lou di ne thei ve. Thil kiti chu eima hi na ipi anup le anup lou a ipi ham tile kida, thil lou i khi ta si khan ting le chun. Hiche a thil pai khan na pa chom lou ting le, kilhu thei hi. Ai na Torah hi pa chu mitzvah jui ting le, hichu i chui lou na, Pathen in asei jeh a ka bol ta chu vat ngai. A pasuk a bana hung ipi asei. Le, ipi asei mi tai le. Lo tochilenu, thisan pa ne lou de te. Leman yitav lecha, ulvanecha acharecha, ki ta'aseh hayashar be'enei Adonai, e chu ipi e, ne hi ve ne, e chu, na ne, e chu ipi a ne ne lou diu he, nang le, na chate le, na son le chila, ati chunga thil pha um lhon de ta Torah in asei. Eso clear cut question na do hi ngai te le khe thim he ti. Thisan ne lou di chu asur hi, khe thim tai. Tui tabang na sun lha de ka sun lha tai na. Ipi dinga Torah in hiche thisan ne lou di chu pa chu, na ne lou ai le, hi tov lecha nanga thil pha ai su ne lou ai le, asur kipal ki lou pia, ka ne lou ya su, Torah in ipi ham tile bol phal lou khat, ka bol lou ya su na, bol phal lou khat, ka bol lou ya su. Kipa man ka mu nu su la, kei da te thil pha su la na. Ipi dinga chu, nang le, na chate na son chila ti na. Asu clear cut ipi se hilchen api na, hilchen hoi ta pi. Ipi dinga Torah in, thisan ne chungchang a hi, ipi hei ne phal lou chungchang hi, na, achate, atute chana, khang chana, a khang khang an sei ham iti ai le. Gancha hina pa, midat achzariyut pa na, phal lou na pa hu, athisan a um he ti sa. Asu mi khat in athisan a ne ting le, ama thisan ne pa, asul a pal ki pa, achom hi ta na. Ama kona hung peng ding ason le chila te, a generation a khat asuhset ding tai ti. Midat achzariyut pa ipi ham tile ama, athisan ne na kona chu hiche midah pa phat lou na pa chu akila lut ta hi. Cha nei ting le cha chunga lavir abol. Achate u le cha nei lavir kibol to ve ti. Hia chu ama na ne lou ting le, na, ama kona ipi ham tile hiche midat achzariyut pa ipi thisan a um pa chu. Ane ta lou hia chu, anei lou hi, anei lou ting le, ama kona acha hung peng chu, midat achzariyut anei lou. Ama na son chila te anei lou. Achu ipi sem tar clear cut in. Ne chungchang a ipi ham tile mi khat in thil phalou khat ne i hai le chun ama kiku a effect hilou, ason le chila a generation a effect hi. Achu mi khat ipi ham tile, eiho Manipur a pat a hung ho ti ti na. Achzariyut atu da. Hiche um chan nei te ki. Achu ipi ham Torah in hilgut pau chu, i khel nom a le, ipi ham Torah in hilgut pau chu. Thil jouse, i son le chila, i khel nom a le ima kinga. Example khat ipu Abraham tao te na. Ipu Abraham ho chu ipi ham tile, apa Terah milim hou. Na, Nimrod lengpa milim hou ding bou, Pathen dang hou ding phal lou, Pathen tah hou ding phal lou. Ama changse chu. Ka changse kei, ati ai le jeu, kichai de ta ne te, Am Israel te potdoh lou chu, ahivang achangse a kona, pan an la ai le, Am Israel te potdoh chu. Achu mi kiti generation chungchang ipi ham tile, i son le chila apa hi, achu eiman kisip theina pa potential um chu. Achu mi khat neh le chah chunga akitim ahi ai le, ama chungchang a ipi ham tile, ama chunga tahsa chunga lhagao chunga thilpha bol kiu lou, ason le chilhah te chunga thilpha bol na, Torah in a savta pi hi. Achu, hiche, tua lang pa ipi ham tile, lang pa Torah in, thisan ati chu, thisan kiu kiu lou chu, thil jouse hi na. Mi khat in ipi ham tile, thil bol jouse ipi ham tile, hashpaa akinei chu. Iti hinkho kimang am tina, ipi kineh a, ipi kidolut nam, hiche pa chu mi khat in hoidu a pan ala ahi ai le chun, apan lahna pa chu ama ding kiu a phachom hilou, ason le chilhah hi. Pan ala lou a thil phalou a man ai le chun, ama kiu kiu effect hilou, ason le chilhah effect hi, tusun parasha kona kimudoh hi. Achu, bekitsur ipi ham tile parasha hi lut pa ipi ham tile, tusun parasha point, main point pa chu ipi ham tile, mi khat in hiche leiset a ahin lai sung uva na, kum 70 leiset hung, hinkho chomcha ahin lai sung uva ipi ham tile, hoilai le ipi ham tile het ding khat chu thil jouse ipi thil kibol hile, hoilai le het jing ding chu, Pathen lungset khotona iti teng le kachan am ti hetna sign chu ipi ham tile, Pathen kin kabol thei am ti pa, hiche chu hi na. Hoilai mun le ipi matzav a kium hile, Pathen kin ibol thei lai sea chu, Pathen ilungset khotona eichunga, achunga ivetsah nalai, eichunga ivetsah nalai na, abana Pathen in vangbohna bracha eipeh ti pa chu kilang hi. Hiche chu ahilou teng le chun, gaosahna problem lentah kium kit na, kium hita. Achu, mitzvah ijui lou ahile, chas v'shalom Shabbat ijui lou ahile chun, Pathen problem lou chu, eima ki problem hita chu. Pathen toh ikikah a chu ipi ham, problem lentah. Gaosapna kaum ahitai ti pa chu na, mi het ngai. Hia chu, tuchung parasha in. Bracha lenpen ipi ham, Torah mitzvot hi. Hia chu koi le, isei ma banga, tu ikhang nunung hita na. Hia chu khang nunung a ipi ham tile koi le, Torah mitzvot ajui thei a ipi ham, Torah jil thei a ipi ham tile, achate Talmud Torah sol kit nalai na, abana Pathen lampi a chite chu, jeh mi hampha mong mong ta, Hashem a kona bracha lentah mu hi. Sum le pai a duda neh thei ve. Achu sum le pai chu ipi ham tile neh thei ve, gilgulim ngai mai thei neh thei, ipi ham tile chelei se na na, hahsatna thoh ngai mai thei neh thei ve. Ahivanga chu, a ikar pa chu, Pathen kin kabol hina, kabol lou hina. Na, ibol thei laisea chu, bracha hi. Ibol thei lou laisea chu, ipi matzav a kimu le, gaosapna hi. Hila chun Hashem hatna ipi uvin tin na, ama dan thupeh ho ipi ham tile hiding bang ijui theina Hashem in, ipi, ichung uva hatna le machalna khantouna inei ta Hashem in vangboh pi tauhen.